Motafoe! Leʻio ē! ʻOi lulu ē, lulu ē, ʻa Motafoe lotu ē. ʻOi ʻa Futuna nofo ē, ʻoi ʻa Futuna nofo ē. ʻOi lulu ē. You're doing the fakatapu. Let's start again. ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ko e ʻAlaha Kakala ʻo e Ngāue. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal mo Ngambri ʻo kinautolu ʻa Kenipela ni. ʻOku ma fakahoko atu mei ai ʻetau polokalama mei he Maʻananga Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakatulou atu heni ki he tumutumu ʻo Haʻa Maʻafu, ka ko e tamasiʻi Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala mo hono fale ʻoku nau meʻa heni. Pea pehē ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho. Kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa pē ʻa e Fale ʻa Matāpule, pea pehē ki he kau tauhi fonua, kau taki lotu, kau taki fakapolitikale ʻi heni mo Tonga, kau taki, pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ko ʻetau vakai ki he tangata ko ia, pea mei he kau tufunga tāvalivali he kuonga foʻou onopooni ʻi ʻĪtali. ʻA ia ʻe ʻoange ia ki heʻetau fakaafe ki he pongipongi ni, ʻoku ne fakahoko ʻetau fatongia ko ia, ko Luseane Tuita Nakao Lafitani, pea ʻoku ou talitali lelei ʻa Luseane he pongipongi ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama, pea mou fai haʻane talanoa ki he tangata ko eni ko Misa Michelangelo Merisi ʻo Caravaggio mei ʻĪtali. Kae kehe, ʻikai ke u toe fakalōloa, te u ʻoange kia Luseane ke ne kamata, pea u toki tānaki atu pē mo ma hokohoko atu ki he tangata tufunga tāvalivali mālie ange fau ko eni. Mālō Luseane. Mālō ʻaupito, ʻa e Siua, kau hūfanga atu pē he fakatapu kuo ʻosi aofaki he pongipongi ni. Kae ʻatā ke fakahoko atu e polokalama ko eni ki he tangata tāvalivali ʻiloa ko eni mei he tafaʻaki ko e Baroque, ngaahi tāvalivali ko ia. Ko e hingoa e tangata ko eni ko Michelangelo Merisi. Pea toki fakahoko mai e hingoa ko e taha Caravaggio kimui ʻi heʻenau hiki ʻa e fāmili. Ka ko Michelangelo Merisi, ko e tangata ko eni naʻe tupu hake ia ʻi he feituʻu ko eni ʻi Milan, mo hono kiʻi fāmili. Pea ko e tangata ʻĪtali. Pea lahi nofo pē ia, naʻe lahi nofo pē ʻo ngāue ʻi Loma ka naʻe hikihiki holo ʻa e tangata ko eni. Kae kehe, naʻe fāʻeleʻi e tangata ko eni ʻi Sepitema ʻaho 29, 1571 ʻi Milan, ʻĪtali. Pea pekia ʻi Siulai ʻaho 18, 1610, 1610, ʻi hono taʻu 39 pē ʻi Porto Ercole ʻi ʻĪtali. Ko ʻetau sio ko ē ki he ngaahi tā fakatātā ʻa e siana ko eni pea tau ʻohovale pea tau, you're so surprised he fuʻu ngāue lahi ʻa e tangata ko eni talu ʻi heʻene kamata tāvalivali ki hono taʻu 39 pē. Short life, ka ko e fuʻu ngāue fakailifia ʻaupito e tangata ko eni. Moʻoni. Naʻe fetukutuku e fāmili ʻo Merisi ki Caravaggio. ʻA ia ko e maʻu eni ko eni hingoa ko eni ʻo ʻo Michelangelo Merisi, ʻo fakahoko atu ki ai e hingoa ko eni ko Caravaggio, pea ʻiloa ai pē tangata ko eni ko Caravaggio aʻu ki heʻene mate, aʻu ki heʻene pekia. Ko e ʻuhinga lahi naʻa nau hiki ai mei honau feituʻu ʻi Milan ki Caravaggio, ko e taimi ko eni ko e taimi faingataʻa eni ʻi ʻĪtali. Naʻe lele mahaki fakaʻauha ʻa e plague ʻi he feituʻu ko eni, faingataʻaʻia e moʻui ʻa e kakai mo e fāmili ko eni. Pea pehē ai pē ʻe he ongo mātuʻa ke nau hiki ki Caravaggio, naʻa kiʻi faingofua ange ki he moʻui ʻa e fāmili. ʻI he 1584, ʻa ia ko e taʻu 13 eni ʻa e tamasiʻi ko eni, Caravaggio, naʻe pekia ai ʻene faʻē. Pea ko e taʻu pē eni ko ē naʻe kamata ai ko ē ʻa Caravaggio, kamata ako, apprenticeship. Ko e taimi ko eni ko e kau artist, naʻe pau ke nau kamata, pau ke nau ō ako. ʻA ia naʻa nau ō apprentice ki he kau faiako ʻiloa ʻi ʻĪtali he taimi ko eni. Ko e tangata naʻe ʻalu ʻo ako ʻi ai, tangata ʻiloa tā valivali pē mo ia. Pea ʻi Milan, ʻa ia ko e hingoa e tangata ko eni ko Simone Peterzano. ʻA ia ko e kakai ko eni, naʻa nau ʻiloa pē nautolu ʻi heʻenau tā valivali mo ʻenau ngāue ʻiloa ʻi ʻĪtali. Naʻe ʻikai ke ʻalu ha taha ia, ʻo ka ha taha naʻe ʻikai ke ne ʻiloʻi ha meʻa. ʻA ia naʻe fili fakalelei ʻe he ongo mātuʻa ko ē ʻa Caravaggio ʻa e faiako ke ʻalu ki ai hona foha. ʻA ia ʻo maʻu e tangata ko eni, ʻa Simone Peterzano. Ko e tangata ko eni ko Peterzano naʻe ʻiloa ia ʻi heʻene foua ʻe ia mo e muimui ʻi he ngāue ʻa e tangata ʻiloa tā valivali ko ē ko Titian. ʻA ia kapau te mou kumi atu ʻi hoʻomou sio he ngaahi tā valivali ʻiloa mei he taimi ko eni. Mou sio atu he ngaahi kakai ko eni. Tokolahi ʻaupito ko e polokalama ko eni ʻe Siua ʻoku ou sio ki hono mahuʻinga, hono ʻomai ngaahi talanoa mo ʻetau sio ki he kakai naʻa ngāue fakaʻofoʻofa neongo pe ko e hā ʻenau founga moʻui mo ʻenau tuʻunga moʻui. Ka ko e ngāue naʻa nau fai ʻoku kei tolonga pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Hence the name, ʻAlaha Kakala. ʻA ia ko e meʻa naʻa ta fakakaukau lahi ki he hingoa e polokalama ko eni, pea ko e ʻAlaha Kakala pē ʻoku ma sio ko ē ʻoku sai ki ai ko hono ui e polokalama ko eni, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e kakai ko eni. Pea te u feinga pē heʻetau lele atu ko eni ke ʻomai ha tokotaha. Ko e ʻAlaha Kakala ko eni te tau ō holo ʻi māmani. ʻIkai ke tau nofo pē ʻi ʻĪtali, ʻikai ke tau nofo pē he Renaissance. Pe ko Michelangelo, ko eni ko Michelangelo eni e taha. ʻA ia ko e hingoa ko eni ko e hingoa pē naʻe ʻiloa ʻi ʻĪtali. ʻA ia ko e Mikaele, pe ko e Michael. Ko e Michelangelo foki ko e Michael Angel, he? ʻA ia ko e foʻi hingoa fakaʻofoʻofa naʻe ʻoange ki he fānau ʻi heʻenau mātuʻa, he? ʻA ia ko e toe Michelangelo eni e taha Merisi ia. Pea ko hono hingoa naʻe ʻiloa ʻaki ko e Caravaggio. Naʻe pehē ʻe Siua ko e tangata ko eni ʻi heʻene tā valivali mo ʻene moʻui, ko e moʻui ʻa e tangata ko eni naʻe very controversial. ʻE? ʻA ia ko ʻetau pehē ko e controversial, naʻe ʻikai ke pehē ke nofonofo pē heʻene tā valivali pea ʻalu ki ʻapi ʻo mohe, ʻikai. Caravaggio ia naʻe kiʻi haua holo ia, ē? ʻA ia mahalo ko ʻetau sio ko, mahalo ko e foʻi tau pehē pē ko Caravaggio ko e tangata haua ʻiloa eni he tā valivali, ē? Haua pē mo tā valivali. Haua pē mo tā valivali mo longoaʻa holo mo naʻe kiʻi inu uaine ʻa Caravaggio, ē? Pea naʻe kiʻi longoaʻa he taimi ko ē naʻe inu uaine ai. ʻA ia ko e kau tangata pē, ko e tangata pē naʻe ʻiloa taha he taimi ko ē, ko e tangata naʻe pehē naʻe kiʻi moʻui taʻemaau, ē? Pea ko ʻene moʻui taʻemaau, ko e hā e meʻa naʻe pehē naʻe moʻui taʻemaau, koeʻuhi ko ʻene meʻa ko ē naʻe fai he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻo ʻalu atu ki he fale uaine ʻo kiʻi ʻosi pē ko ē inu ʻene foʻi uaine kuo fie fuhu ʻa Caravaggio ia. ʻA ia naʻe ʻiloa ʻaupito ʻa Caravaggio heʻene faʻa ʻalu ko eni ʻo fai e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e faʻahinga moʻui ko eni naʻe aʻu ia ʻo palopalemaʻia pē ai, ē. Naʻe pehē ʻi he taimi ʻe taha naʻe ʻalu ia ʻo fai ʻene maʻu uaine ʻo konā, Pea fuhu ia ai, pea ne hanga ʻo tāmateʻi e tangata polisi. ʻA ia ko e foʻi tāmate ko eni naʻe mei ʻAvea ʻo fakahū ki pilīsone. Ka naʻe kiʻi hola ʻa Caravaggio mei he kau polisi ʻo ʻalu ki he feituʻu ʻe taha. Pea ko ʻene ʻalu ko eni, manatuʻi ko e taimi ko eni ko e pule fakaleveleva ʻa e kau Tuʻi Tapu mo e Siasi Katolika Loma ʻi ʻĪtali. Naʻe lava pē ke te fai ha ngāue ke fakamolemoleʻi kita mei he meʻa, mei he faihala naʻa te fai, ē? Lava lelei ia ʻi he taimi ko eni. ʻA ia naʻe feinga leva ʻa Caravaggio ke ʻalu ʻo fai ha ngaahi ngāue lelei. ʻA ia ko e ngāue lelei pē ko ē naʻe lava ʻe Caravaggio ʻo fai, ko e tā, fakatātā. Ko ʻene fetongi ia ko ē ʻa e. ʻIo. Pea ko e taimi foki ko eni ko e langa e fanga fuʻu falelotu lahi ʻi ʻĪtali, ē? Milan, Loma, mo fē fua. Langa mo Venice, langa e fanga fuʻu falelotu, ko e fanga fuʻu palasi kau kātinale, ko e fanga fuʻu palasi Tuʻi Tapu, ʻa ia naʻe fele ʻa langa he taimi ko eni, ē? Pea naʻe fiemaʻu foki ke teuteuʻi e fanga fuʻu fale ko eni. ʻA ia ko e ngāue lahi e kau tā valivali, ke nau lava ʻo feingaʻi ke furnish e fanga fuʻu palasi mo e fanga fuʻu falelotu ko eni. He ko e taimi ni te pehē ko ʻete lue holo he ngaahi feituʻu ko eni, te hū atu pē kita ki ha falelotu. Ko ʻete hū atu pē ki ha falelotu ka te hela ia kita he sio holo he fanga fuʻu ngāue maʻongoʻonga ko eni mo fakaʻofoʻofa e kau tā valivali he taimi ko ia, ē? Everywhere, everywhere. Ko ʻete lue atu ʻi Loma ko e ʻasi hake ʻa e fanga fuʻu statues, ē? Ko e ngāue ʻa e kakai ko eni he taimi ko ia, ē? All the way through. ʻOku ʻikai ke toe ha kakai ko Rubens, Rembrandt, Bernini. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko Michelangelo, ē? Donatello. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e tā valivali pē ke ʻoatu ki he palasi ko ē, ē? Tā valivali pē ke ʻoatu ki he falelotu ko ē. ʻA ia ko e falelotu ʻe taha mahalo ʻa e foʻi tā valivali ʻe 100, ē? ʻA ia ko e ngāue lahi, ē? Ngāue lahi ʻaupito ʻa e kakai ko eni ke try to, ke fakafonu ʻa e ngaahi falelotu mo e ngaahi palasi he taimi ko ia. Kakai ʻiloa naʻa nau hanga ʻo influence e tangata ko eni ko Caravaggio. ʻA ia ʻoku talanoa ʻanenai ko Rubens, ko Rembrandt, Bernini. ʻA ia ko e kakai ko eni naʻa nau toe influence pē faiako ko ē ʻa Caravaggio. Hangē pē ko ʻetau taimi ni. Ko e kau ako ʻAtenisi influence lahi ʻe Futa, ē? ʻE Futa. Kau ako USP influence lahi, you know. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kau, ko e kau faiako mahuʻinga ʻaupito on whatever level, ē? Whatever field. Moʻoni. Ko ʻete ʻalu ki he ako, ko ʻete lau ha tohi ʻa taha, pe ko ha faiako ʻa taha, te te nofonofo pē. Hangē pē ko ʻete kiʻi Tohi Tapu ia. ʻA ia teachers and he taimi ko eni naʻe very important ʻaupito. Pea ko e style ko ē naʻe tā ʻe he tangata ko eni ko Caravaggio, naʻe ʻilonga ia ko e Baroque. ʻA ia te tau sio pē ki he kehekehe ko ē Baroque mei he tā ko ē ʻa Michelangelo, ē? Mo Donatello mo meʻa, kehe ʻaupito. Ko e faʻahinga tā valivali ia ko ē ʻa e tangata ko eni. Naʻe pehē ʻe he kakai niʻihi naʻe fuʻu intensely realistic, ē? Hangē ko e fuʻu fakaʻohovale heʻenau ʻomi ko ē mei he Sistine Chapel, he tangutu holo mo e kau ʻāngelo, mo e ʻOtua, mo e fakaʻofoʻofa e tā e sino e tangata. ʻOku vale pē kuo ʻasi hake fanga foʻi tā fakatātā ko ē ʻa Caravaggio. ʻAsi hake kakai ia ko e kakai noaʻia pē ia mahalo mei he māketi, pe ko e fale uaine, heʻene ʻalu ki ai. Naʻe faʻa ʻasi lahi ʻaupito ʻa Caravaggio ʻi heʻene ʻū tā valivali pē ʻaʻana. Hangē ko e fakatātā ko eni ʻoku ma situʻa ki ai. Ko e foʻi tā valivali pē ʻoʻona, ko ia ia, ko Caravaggio. Pea kapau te mou fakatokangaʻi he ʻū ʻīmisi ko ē ʻoku ʻai ke fakahā atu, ʻoku tau sio pē ʻo ʻiloʻi, tā ko e mata tokotaha ko ē, ko e fofonga tokotaha ko ē, ko Caravaggio pē ia, heʻene kei siʻi. Pea ʻoku pehē pē naʻe lahi pē kau tā fakatātā naʻa nau fai e meʻa ko eni. ʻAi hake pē ha foʻi tā ia, ʻoku fakaʻasi mai nautolu ia, ʻo kau mai he tā. Ka naʻe hangē ko ʻetau talanoa kimuʻa, naʻe kamata hako ʻi Milan, ʻa Caravaggio. Pea toki hiki mei ai ki Loma, ʻi hono taʻu 20 tupu pē. ʻA ia ko e tamasiʻi ko eni, kamata kei siʻi, taʻu 13. ʻA ia kapau te tau sio ki he talanoa, you know, kia Michelangelo mo e kakai ko ia. Ko honau taʻu pē ia ko ē naʻa nau kamata ai ki he ako, ē? ʻIo, kamata ako pē ko ē he ako ʻa Pātele, ke nau lava ʻo tohi mo laukonga. Nau pehē ange leva ki he ʻū ʻapiako ko eni kau faiako tā valivali. ʻIo, ʻo kapau, if, you know, kapau ʻoku ʻi ai haʻanau kiʻi fiemaʻu ke nau ako ki he tā valivali. ʻA ia ko e kei siʻi ʻaupito, pea ko e kakai ko eni naʻa nau fai ʻenautolu e fakafuʻu ngāue ʻi honau teenage years, ē? Tau manatuʻi ko Michelangelo ʻi hono taʻu 17 pē kuo ne tā ia e fanga fuʻu meʻa ia ʻoku tau sio tautolu ki ai he taimi ni. Kiʻi fakaninimo kia tautolu he ʻaho ni, ʻio. ʻA ia naʻe, ʻio, pea naʻa ne, tau sio ko ē kia Caravaggio, ʻi heʻene hiki ko ē ki Loma, mahalo ko hono taʻu 20 tupu pē ia. Pea ko e tangata mālie foki eni, ʻa ia ko ē, he ʻoku lave ki ai kimuʻa. Naʻe, ʻene taʻemaau, ʻene moʻui. Pea ko ʻene folau holo ko ē ʻa Caravaggio naʻe aʻu ʻo ʻalu ki Malta, ē? Ko Sicily. Ko e ʻalu eni ko ē, manatuʻi e talanoa ko ē pau ke ʻalu ʻo fai ha ngāue ke fakamolemoleʻi ia ʻe he Tuʻi Tapu he fuʻu foʻi pango ko ē naʻa ne fai, ē? ʻEne foʻi tāmate naʻe fai. Pea naʻe aʻu pē ia ʻo fakamolemoleʻi ʻe he Tuʻi Tapu he taimi ko ia. Naʻe foki ʻa Caravaggio ki Naples, mahalo ko e 1609 eni, ʻo toe hoko ai e foʻi maumau ia ʻe taha. Naʻe hoko pē ko ʻene huakavaʻia, ē? Fuʻu lahi pē inu uaine ʻa Caravaggio, pea ʻalu ia toe hoko e foʻi kē ia, ʻo lavea lahi hono fofonga. Pea naʻe pehē naʻe kiʻi, ʻi he ʻosi ʻene foʻi lavea ko eni naʻe hangē ko ē naʻe kiʻi mahamahaki pē ʻa Caravaggio pea pekia pē he 1610, ʻa ia ko hono taʻu 39 pē eni naʻe siʻi mālōlō ai ʻa Caravaggio. Pea ʻoku talanoa foki ʻo pehē, ko e hā e ʻuhinga naʻe mālōlō young pe kei siʻi ai. Naʻe pehē naʻe puke he mofi. Pea toe talanoa ʻe taha ko e pehē ko e fakakonahi, ē, ʻo pekia ai. Pea toe pē taimi ʻe taha ko e, naʻe puke fakaʻatamai, he mahalo ko e lahi pē ngāueʻaki e uaine mo ʻene taʻemaau, mo e mahalo mo e lahi fuhu, mo e mahalo naʻe kiʻi lavelavea hono ʻulu. ʻO ʻalu ai pē ia ʻo puke fakaʻatamai. ʻA ia pehē ko ʻene puke fakaʻatamai, ʻo mālōlō ai pē ai he ʻene faʻahinga meʻa naʻe fai. Ka ko e talanoa mālie ʻaupito ki he tangata ko eni mo ʻene founga tā valivali. He ko ʻene founga tā valivali, naʻe ʻiloa ia ko e chiaroscuro, pe ko e tenebrism. Ko e ʻuhinga foʻi lea, ongo foʻi lea ko eni tenebrism ʻoku kei ngāueʻaki pē ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko hono tā valivali, fai ko ē ʻū tā valivali ʻo fakaʻasi lelei ʻa e light mo e shadow. Pe ko e maama mo e fakapōpōʻuli. ʻA ia te mou fakatokangaʻi moutolu, ko ʻene ʻū tā valivali ʻoku ʻasi lahi ai ʻa hono taaʻi pē ʻa e shade, pe ko e shadow, pe ko e fakapōpōʻuli he foʻi tā, ē? In all of his paintings. Pea ko ʻene kamata ia ko ē, Luseane, hono huluʻi mai ʻa e foʻi, ʻa e faʻahinga tā valivali ko ia ʻo mahino. Tenebrism, kamata ʻe ia ʻa e, ʻio, kamata ʻe ia meʻa ko eni. Fakafaikehekeheʻi ʻaupito mo e ʻai ē, ko e ʻai fakapōpōʻuli, pe ko e malumalu e tokotaha ko ia, pe ko e meʻa ko ia, ē? Light and shade, he ko e tau, light and shade, yeah. Tau fakakaukau atu ʻa e poto mo e craft ko eni ʻa e kakai ko eni, ʻenau lava ʻo taaʻi mai ha tokotaha ʻoku tangutu mai pea fakaʻasi mai, tō ʻa e maama ki honau fofonga, mo e tō ʻa e fakapōpōʻuli ki mui, taaʻi ʻe nautolu. Ko e meʻa ia ʻoku kei, mahalo ko e meʻa faitāpuekina pē ʻoku ne lava pick up e meʻa ko ia. Ka ko e tau sio ko ē ki he skill mo e poto, ē? Talēniti e kakai ko eni, ko e meʻa eni ko e fonufonu talēniti. Pea hangē ko ʻetau talanoa kimuʻa, ʻi heʻene ako ko ia ʻa Simone Peterzano ʻi Milan. Naʻe lahi pē e ʻū meʻa naʻa ne akoʻi, naʻe ako mei he siana ko eni. Pea naʻe lahi pē meʻa naʻe fakatupu pē ia ʻe ia ʻi heʻene moʻui ʻaʻana mo ʻene ʻilo, ē? Mo ʻene practice. Pea mo ʻene feinga pē ʻaʻana ʻi heʻene sio ko ē ki he anga ko ē ʻa natula, he ko e pehē. Naʻe pehē foʻi talanoa ʻe taha. Naʻe pehē atu e tokotaha kia Caravaggio, heʻena sio, ko ʻena sio he fanga fuʻu tā tongitongi, pe ʻoku ne ako ha meʻa mei he kau tā tongitongi kimuʻa. Pea pehē ange ʻa Caravaggio, ʻIka. Ko ʻeku ako pē ko ē mei natula. Ko ʻeku faiako ʻa natula. ʻOku ʻikai ke toe ako au mo ha meʻa ʻe taha, ē? ʻA ia ko e pehē pē ko ē ke tau ʻilo tautolu, moʻoni e talanoa ko ia, ka ko e anga pē eni ʻa ʻetau sio ko ē ki he anga, pe ko e personality mo e characteristic ʻo e tangata ko eni, ē? Tangata mālie, ē? Te tau pehē pē ko e tangata naʻe, he was arrogant, pe naʻe fielahi, pe fietaʻa, pe hā. Ka ko e meʻa ʻoku ʻasi lelei mai, ko e talēniti, ē? Te tau sio kitautolu ki ha tokotaha, tau pehē siʻi ko Sione ko e tangata fietaʻa. Ka ko ʻetau sio kia Sione ko e tangata fonu talēniti ia ʻoku ne fai e fakafuʻu ngāue. ʻOku ʻikai ke te lava ia kita. Sometimes you've gotta look beyond, ē? ʻA e anga mo ha meʻa ʻe taha, whatever it is. Ka te sio atu ki he kapau ʻoku ʻi ai haʻane ngāue lelei, pea te focus he ngāue lelei, ē? Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau maumau taimi pē tautolu heʻetau sio atu kia Pita pehē siʻi tangata longoaʻa lahi mo e faʻa lea noa ia mo e hā. Ka ko Pita ko e tangata ʻoku ʻi ai hano talēniti ʻoʻona ʻoku pau ke tau fakatokangaʻi. Ē? Talamai foki ʻe he Tohi Tapu ke tau fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi e ngāue lelei, ē? Naʻe ʻi ai hoʻo talanoa ʻe Siua ki he malamalaʻi ʻakau. ʻOua te te fakatokangaʻi ʻe kita e malamalaʻi ʻakau ʻa e fofonga ha taha. Kae tuku e fuʻu potuʻi ʻakau ʻoku hoto mata ʻo kita, ē? ʻA ia ko e sio eni ko ē ki he tangata ko eni. Lahi e ʻū meʻa ia naʻe sio e society he taimi ko ia ko e tangata, ē? Taʻemaau moʻoni e tangata ko eni. And on the other hand, ko hono fuʻu talēniti ʻoku kei ʻalaha kakala pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ē? Naʻe, ʻi he talanoa ko ē ki heʻene foʻi, naʻe ʻalu ʻo nofo mo e tangata. ʻEne haʻu ko ē, ʻalu ʻo nofo mo e tangata ko Pandolfo Pucci. ʻOku ʻi ai e kakai ʻi he taimi ko eni, ko e kakai ko eni hangē ko e talanoa ʻanenai, naʻa nau influence lahi, ē? Kapau te ʻalu, kapau ʻoku ʻi ai ha tokotaha ia ʻoku te lautohi ki ai pea te saiʻia ai. Sometimes, ʻoku te feinga ke te muimui ia, ē? ʻA e tokotaha ko ia, mo e anga e tokotaha ko ia, ē? Aʻu pē ki he Facebook. ʻOku lahi e kakai, ʻoku lahi tautolu, ko ʻetau saiʻia taha, ʻoku tau muimui e tokotaha ko ia. Siofi hono tā, siofi ʻene meʻa ʻoku fai he Facebook. That's what people do, ē? ʻA ia ko e tangata artist ʻe taha, ʻi he talanoa ko eni kia Caravaggio, ʻi heʻene hola mai ko ē, ko ʻene hola ko ē, pehē ko ē, ko ʻene hola ʻi he ʻosi ʻene foʻi tāmate. Naʻe pehē naʻe aʻu atu ko ē ʻa Caravaggio ko ē ki Loma ʻi heʻene foʻi hola ko eni, naʻe fuʻu faingataʻaʻia, ē? Hala ke ʻi ai hano vala lelei, fiekaia, ē? Taʻe ʻi ai ha ʻapi, no money, taʻe ʻi ai ha paʻanga. Ka naʻe fakatokangaʻi ʻe he artist ʻe taha, tangata tā valivali, ko Pandolfo Pucci. Pea naʻe toe ʻiloa pē ko Monsignor Insalata. Manatuʻi ko e kau Monsignor, ko e kau kātinale. Kātinale. Yes. So, sio mai e tangata ko eni ʻo pehē, te u tokoniʻi e siana ko eni. ʻA ia naʻe sio mai ia, way past his tardiness mo hono anga kovi, sio mai ia ki he talēniti. Hanga leva ʻe ia ʻo tokoniʻi ʻa Caravaggio, ē? ʻO ngāue leva ʻa Caravaggio ke maʻu hono faingamālie kehe eni ʻi Loma, ke settle ia e ʻapi, ke ʻi ai e kiʻi paʻanga, ʻo lava ʻo maʻu e meʻatokoni. Pea ngāue leva ʻi he fale ngāue ʻe taha ʻo e tangata ko Giuseppe Cesari. Ko Giuseppe ko e tangata tā valivali eni ʻa e Tuʻi Tapu. Ko Giuseppe. Ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e tā e ʻū meʻa ʻa e Tuʻi Tapu ke ʻave ki he falelotu, pe ko e palasi ʻa e Tuʻi Tapu. Tuʻi Tapu he taimi ko eni ko Clemens, Kelemēniti, Kelemeni valu, hono valu, ʻa ia ko Clemens the Eighth. Kelemete. Sorry? Kelemete hono valu. Oh, sorry. Yeah. ʻIo, Kelemete. Yeah. Hono valu. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe fai he tangata ko eni ko Giuseppe Cesari, ko e tā valivali ki ai. Maʻu leva e foʻi ngāue ʻa Caravaggio ʻi he fale tā valivali ko eni ʻo Giuseppe. Pea maʻu ai pē ʻene foʻi ngāue lelei ʻo kiʻi nofonofo atu pē ai, ʻo kiʻi maau ka neongo ia mahalo naʻe kei ʻi ai pē ʻene faʻa ʻalu ʻana ia ki he fale uaine. Ka ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko. Maʻu lelei, ʻo maʻu ai ngāue lelei, ʻo ʻoange leva e faingamālie ke tā ʻa Caravaggio. Ko e kakai ko eni ko ʻenau moʻui pē ke nau tā valivali. That's all they wanted to do. Pea neongo naʻe ʻi ai ʻene other life ʻana ia ko e ʻosi ʻene tā valivali pea kiʻi lue atu ki he papu he efiafi ʻo hoko ai e taimi ni he meʻa. Ka ko ʻene moʻui pē ko e tā valivali. ʻI Loma he taimi ko eni, ʻe Siua, naʻe lahi ʻaupito hano fiemaʻu e ngaahi tā valivali ke tatau, ke tautau pē he ngaahi palasi mo e ngaahi falelotu, ē. Pea naʻe fiemaʻu he Tuʻi Tapu he taimi ko ia ke kiʻi, ʻai ke kiʻi kehe tā valivali mei he tā valivali kimuʻa. Feinga lahi e siasi ke maʻu e ngaahi tā valivali ʻoku kehe mei he ngaahi tā ko ē ʻa Michelangelo ʻi muʻa. ʻA e kakai ʻo hangē mo Donatello, koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e hū mai eni taimi ko eni e Palotesitani, ʻa e lotu ko ia. Pea naʻe lahi foki hono fakahangaʻi he kau Palotesitani ʻa e faʻahinga tā valivali ko eni. He naʻa nau ō nautolu ʻo fakaʻauha ʻi māmani, all over the world. Pilitānia mo e ʻū feituʻu ko ē nau fakaʻauha e ngaahi tā valivali mahuʻinga naʻe fai ʻi he taimi ko eni, ē. Feinga leva e Tuʻi Tapu mo e siasi ke ʻomai ha ʻū tā valivali ko ē ʻoku kiʻi kehe ange, ē. Ke ʻoua toe longoaʻa mai ʻa e lotu Palotesitani ki he anga e tā valivali mo e ngaahi tā ko ē kimuʻa. Pea naʻa nau sio leva, ko Caravaggio ʻoku ne lava ʻe ia e faʻahinga tā valivali ko eni. He naʻe kehe ʻaupito ia, ē, mei he kau tā valivali kimuʻa. Naʻa ne tā fakapatonu ʻe ia e ngaahi meʻa, pea ne toe ngāueʻaki e founga ko ē naʻa tau talanoa ki ai ko e chiaroscuro, pe ko e tenebrism. Tenebrism. ʻA ia ʻoku kehe ʻaupito e fanga fuʻu tā valivali ia ko ē kapau te ke kamata ʻo hake Siua, ʻa e ngaahi tā valivali ko ē ʻa e tangata ko eni. Ke ʻalu ki ai, ē? Ke ke hanga pē koe ʻo fakaʻasi hake taimi ko ē ʻoku tau, kae hoko ai pē talanoa ia. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ia ko hono ngāueʻaki mei he, ke fakaʻasi e maama, mou mamata mai ki heni. Ki he fuʻu tā ko eni. Ko Saint Peter eni hono kalusefai, ē? Pea te mou fakatokangaʻi, lahi ʻaupito ʻa e ʻasi ko eni ʻa e light mo e shade. Tenebrism, ē? ʻI he foʻi tā valivali ko eni. Pea ko e meʻa eni ko ē naʻe fiemaʻu he Tuʻi Tapu, ke kiʻi kehe atu ia mei he tā ko ē ʻa Michelangelo. Ē? ʻAlu pē eni ki he realism, ē? Intense. Mei he utopianism, mo e idealism ki he realism. Realism. ʻA e tā valivali, ē? ʻIkai ke kei fai ʻo fakahoihoifua pē ki he faʻahinga, ke fakaʻofoʻofa pē. ʻO hēvani ka ʻoku ʻalu eni ke tau haʻu hangatonu ki he moʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mo hono, ē? That's right, mo hono ugliness, mo hono lelei mo e kovi, maama mo e fakapoʻupoʻuli. Ko e tukutuku laumea mahuʻinga ʻa e tangata ni ʻi Sene hoko ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia ke tau mamata mai ki he foʻi tā ko eni, ʻa e tokoto ko eni, ʻa e tangata ko eni ko Saint Peter's. Mo e kapau te mou sio ko hono fofonga, ko e fofonga ko ē ʻoku ʻasi mai ko e light and dark. Ē? Tafaʻaki toʻomataʻu, light, dark. Ē? Kiʻi fakapoʻupoʻuli tafaʻaki ko ē. Te sio ki he foʻi the whole painting, mou sio mai ki hono vaʻe, ē? ʻOku ʻalu ki he darkness, ko e tangata ko ē ʻoku ne hanga ʻo fusi e maea, ʻoku tokoto mai, ʻoku ʻasi e light and dark. So clearly, ē? He meʻa ko eni. ʻA ia ko e tenebrism eni, ē? Mou manatuʻi foʻi lea ko e chiaroscuro, pe ko e tenebrism, light and darkness hono fakaʻasi mai ko e tangata Baroque artist ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea mo hono ʻai ko ē ʻene, pea mo e ʻilo ko ē ki he intense realism, ē? ʻA ia ko e talanoa Siua. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe pulia. ʻAsi mai pē. ʻAlu hangatonu pē ke ʻasi mai pē meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e sio ʻa e mata, ē? ʻO ʻikai ke toe ʻai hano toe faʻahinga fungani, ē? Fungani, ʻio, that's it. ʻAlu pē, ko e ʻalu pē ki ki he fakahā moʻoni mai ko e hā e meʻa ʻoku hoko, ko e kamata. What is really happening? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he taimi ko ē? Ko e tokāteline foki ia ʻo e realism, ē? ʻI he rise ko eni, ko e ʻalu eni ko ē mei he Renaissance ʻAsene, mei he kuonga ʻo e fanauʻi foʻou ʻa e Kalisi mo e Loma. Ko e tau ʻalu eni ki he Enlightenment, ʻi he foʻi haʻu ʻi he senituli ko eni, 16 ki he 17, ē? ʻA ia ko e tau sio ko ē ki he tā ko eni mo e tangata ko eni ko Caravaggio, ē? Ko ʻene tā fakatātā, fiemaʻu ke ʻasi ʻa e moʻoni. ʻAsi what's happening on earth, ʻi māmani. Not what's happening in heaven. Kuo ʻosi tā e meʻa ko ē ʻoku hoko ko ē ʻi langi. Tā mai ʻe he kau tama kimuʻa. ʻIo, Da Vinci mo e kakai ko ia, ē? Donatello. ʻO ʻasi mai e langi, mo e kau ʻāngelo. Haʻu eni e tangata ko eni ko Caravaggio. Haʻu ia ʻo taaʻi mai reality of life on earth. Fiemaʻu leva he Tuʻi Tapu, okay, haʻu ko ia ʻoku sai he ʻoku kei fakaʻasi mai ko ē ʻū meʻa ko eni. Toki femoʻuekina leva Caravaggio he toutou tā fakatātā. ʻOku ou fie lave atu, Luseane, ki he foʻi poini pē ʻe ua ko ē, ʻoku ou kei mālieʻia pē pea u mahuʻingaʻia pē ʻi he hanga ko ia ʻe he kau Tuʻi Tapu mo e Vatikano ʻo poupoua mo fakapaʻanga e ngaahi ʻaati ko eni ke fakahoko. ʻIkai ke ngata pē fakahoko ʻi ʻĪtali ka ko hono fakahoko ko ē he Vatikano. ʻIo. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi tukutuku laumea mahuʻinga ia, neongo ko e taimi ko ia ʻoku nau kei pule e ako mo e tufunga mo e faiva mo e nimameaʻa he siasi. Ka naʻe ʻi ai pē hono tafaʻaki mahuʻinga ʻenau hanga fakatolonga mo poupoua mai, ē? Pea ko e poini fakaʻosi pē, Luseane, ʻoku ou fie lave atu ki he foʻi kalusefai ko eni ʻo Sangato Pita, ʻo Saint Peter, ē? Ko hono loto pē foki ke fakatūʻuluʻi ia. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ne loto ke kalusefai tatau ia pea mo Sīsū. Ko ia ia naʻe fakahoko ai. Pea ko ena ko hono taaʻi ena, ē? Ko e toe fakailifia ange ʻetau sio hifo ki he reality. That's what happened, ē? Ko ena ʻoku ʻasi mai e faʻo mo e toto ʻi hono vaʻe, ē, ʻi ʻolunga. Tau sio atu ko e foʻi kalusefai, toe fakamamahi ʻaupito ia, ē? ʻA e kalusefai ko ena, ko e meʻa pē naʻa ne kole ʻe fiemaʻu ke fai ki ai. Pea naʻe fai pē ki hono loto, ē? ʻA e foʻi meʻa ko eni. Ka ʻoku hangē ko e poini ko ena ke ʻomai, Siua, which is also ʻeku lave ki ai ʻanenai, neongo pe ko e hā, kapau ʻoku ʻikai ke te tui ki he Siasi Katolika, pe ko e Tuʻi Tapu, pe ko e hā. Kapau ke tau sio ʻo fakatokangaʻi ʻe he hisitōlia ʻa e meʻa lelei naʻa nau lava ai, ē? Kapau naʻe ʻikai e kau Tuʻi Tapu mo e Siasi, mo e kau Kātinala, he taimi ko ia, he ʻikai ke ʻi ai ha fanga fuʻu ngāue pehē ni ia, ē? ʻIo, ko e meʻa faingataʻa he ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga he taimi ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia lahi ai, Luseane, neongo fakaangaʻi ia ʻa e kuonga ko eni pehē ko ʻetau haʻu mei he kuonga fakapoʻuli, naʻe pule ai e Siasi, ē, ke haʻu ki he kuonga e maama ʻi he ʻuhinga fakaako. Ka ʻoku ou laveʻi au ia ʻetau polokalama mai ko eni ʻo talanoa, ʻa e toe mahuʻinga, kapau naʻe ʻikai e Vatikano mo e kau Tuʻi Tapu ʻe fiha ko eni ʻo haʻu mai kia Kelemete, ē? Pea mo ʻenau tokonia mo fakapaʻanga mo e kakai pisinisi ʻo e ʻaho ko ia. He ʻikai ke tau maʻu ha ngaahi ngāue ʻe tolonga mai ngaahi talēniti ko eni, ē? ʻIo. ʻIo. Ē, ko ʻetau foki kia Caravaggio, naʻa ne tā pē ha fakatātā ʻo tatau tofu pē mo ʻene ʻasi moʻoni mai, ē? ʻO fakakau ai mo hono ngaahi mele ʻo e tokotaha pe ko e meʻa ko ia, mo e fehālaaki fakanatula ha meʻa. Naʻa ne hanga pē ia ʻo fakaʻasi heʻene tā valivali. Pea ʻasi lelei leva ʻene makehe mei he kau tā valivali kehe, ʻo hangē ko Michelangelo ʻi hono tā e ngaahi fakatātā ʻoku meimei faka-fantasy, ē? ʻO hangē ko e fakalangi mo, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha mele ʻe ʻasi, ko e perfection pē, ē? ʻO ʻikai ke ʻi ai ha fehālaaki ʻe ʻasi mai. Ko ʻetau manatu ki he ngaahi tā fakatātā mo e tā tongitongi ʻa Michelangelo, beauty, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha mele ia he meʻa ko ia, ko e beautiful and fakalangi pē. Pea ʻoku tau ʻiloʻi ko māmani is not like that. Ē? Tuʻu mai leva e tangata ia ko eni, ē? ʻO naʻa ne tā pē ia ha fakatatau tofu pē mo ha meʻa ʻoku sio ki ai. ʻA ia naʻe very controversial ʻaupito ʻa Michelangelo ko eni, ē? Caravaggio. Ko e ʻuhinga ko ʻene pehē ʻe ia, this is what it is, ē? Ko eni. Pea ʻoku tau sio pē, pea tau mamata ki heʻene ʻū tā. ʻE sio ko e hā e tā hono hoko. Ko e tā ʻalu eni ki he Tā ʻalu eni meia Saint Peter. Tā ʻalu eni meia Crucifixion ki he Medusa, ē? Sio ange, mou sio mai mo toki he mata Medusa. Ko Medusa eni, ē? Medusa, Kalisi. Ē? Fefine ko eni naʻe pehē naʻe ko hono ʻulu ʻona ia ko e ngata. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano louʻulu ia ʻona, ko e ngata pē hono louʻulu. Pea naʻe fakailifia. He ko e fefine ko eni pe ko e goddess ko eni, kapau te te sio atu, sio hangatonu ki hono fofonga, what happens? Ko te turn into stone, ē? Te ʻalu kita ia fuʻu maka. Liliu ʻo fuʻu maka. Liliu kita ia fuʻu maka, he ko e fakailifia ia e fefine ko eni. Pea ko e feinga ko ē ʻa ia ko e tā ko eni kapau te mou fakatokangaʻi. ʻO ko e foʻi ʻulu ka naʻe tuʻusi e foʻi ʻulu ʻo Medusa. ʻA ia ko e tā valivali eni hono tāmateʻi ko ē fakapoongi ʻo Medusa, tuʻusi hono ʻulu. He ʻoku mou meʻa atu pē kakai ki he taʻataʻa mo e toto naʻa ku tafe hifo mei he kia ko eni ʻo Medusa, ē? Pea mou fakatokangaʻi ʻa e fofonga ʻo Medusa. Ko e fofonga ʻo e ilifia mo e, ʻa ia ko hono mate, hono mata eni ko e pehē ni ʻa Caravaggio, naʻe pehē ni e fofonga ʻo Medusa, he taimi ko ē naʻe tāmateʻi ai. ʻA ia, ko e mata ʻoku ʻohovale, ʻoku sio ko hono forehead, ʻoku ʻasi ai ko ē hangē ko ʻoku, you know, puputuʻu pe ʻoku ʻohovale ilifia, ē? Mo mamahi ʻa e foʻi tā ko eni. ʻA ia ko e anga eni ko eni ʻa e sio ko ē ʻa Caravaggio kia Medusa. This is how she looked, he reckoned. Ē? Pea ko hono ʻīmisi eni mo e fanga kiʻi ngata ʻi hono ʻulu, ko e foʻi faka, ʻa ia foki ko e tā ko ē ʻa tangata tā valivali ʻa meʻa. Ko ʻene interpretation ia, ē? Ko ʻene sio ē ko ē ki ha meʻa, pea ne hanga leva ʻo tā ʻaki ʻene sio ʻaʻana, ē? He taimi niʻihi ʻoku pehē mai, ko ʻeku faʻa sio ko ē ngaahi polokalama ʻa e kakai ko ē, art historian, ko ʻenau nofo foki ʻo nau feinga ke nau fakamatalaʻi e ʻuhinga naʻe tā ai ha meʻa. Pe ko e ʻuhinga naʻe sio ai ha tangata tufunga tā valivali ki ha meʻa. Ē? Nau pehē, ʻoku ou tui naʻe pehē e meʻa ʻoku pehē ē, pea ʻoku pehē ē. Pea ko e ʻuhinga naʻa ne tā ai e fanga kiʻi ngata ʻo pehē. Naʻe pehē pē hono talanoaʻi lahi. Talu mei muʻa, he ʻe kau art historian mo e hā fua, kau faʻu tohi ki he art. ʻEnau feinga ko ē ke nau hanga ʻo fakamatalaʻi e faʻahinga, ʻa e faʻahinga fakakaukau ko ē ʻa Caravaggio ʻi heʻene tā ha meʻa. Next one, please. Mālie, mālie ʻaupito Luseane, ē? Mālie ʻaupito, ʻaupito. ʻIo. ʻA ko e ʻasi. Pea ko e light and dark ai pē ʻi heʻetau fakatokangaʻi. ʻAsi mai e ngaahi fōtunga hangē ko hoʻo talanoa, ʻene hanga ʻo ʻuluaki fuofua ʻomai e ngaahi fōtunga naʻe ʻikai ke tali ʻe he kau tā valivali, tufunga tā valivali ki muʻa mai ko Angelo pea mo Leonardo da Vinci. Tau ʻalu eni ki he realism. Realism, ki he meʻa moʻoni ʻoku hoko in all its ugliness, ē? Naʻe pehē ʻe he tokotaha. Realism in all its ugliness, but also in its beauty, ē? Mo hono fakaʻofoʻofa, mo hono palakū. ʻIo. Ka tau hoko atu, ē? Tau hoko atu eni kia, tau kiʻi sio faiva ia Caravaggio he taimi ni. Tau ʻalu eni kia Perkins, ē? ʻIo. Mou meʻa mai ki heni ki he tangata ko Bacchus, ē? Ko e Roman god Bacchus eni, pea ko e tangata foki eni ko Bacchus ko e god of wine, ē? Ka naʻe pehē foki ia ko Bacchus ē ko e god, ko e ʻotua taʻemaau. Taʻemaau ʻaupito, mahalo ko e meʻa naʻe manako ai ʻa Caravaggio hono tā Bacchus. He ko ʻene, mahalo ko ʻene foʻi tā important, ʻiloa ʻaupito mahalo ʻe tolu pe fā ʻo Bacchus, ē? Ko e ʻotua ko eni Loma ko eni ko Bacchus. ʻOtua e uaine mo e. Ka naʻe pehē pē ko konā, ko konā, pehē pē ko Bacchus mai ha fuʻu fefine ʻa Bacchus ia hano teuteu. Naʻe pehē foki ʻe Sio ko e talanoa foki ʻe taha. Ko e tā ko eni Caravaggio ko ia pē ia. Ko hono ʻīmisi pē ʻona naʻa ne tā ʻaki ʻa Bacchus, ē? Pea ko ʻene tā ko ia ʻa Bacchus naʻe pehē ko ʻene sio ko ē kia Bacchus. Ko ʻene sio pē ʻana ki ai, ē? Mālie. Ko Caravaggio naʻe pehē naʻe homosexual, ē? ʻA Caravaggio. Pea kapau te mou fakatokangaʻi mai, ʻoku hangē ko ē haʻane tā ʻe ko ē ʻa ia. Ē? ʻOku hangē ha fefine, hangē ko talanoa ʻe Sio ke very feminine, ē? Feminine ʻaupito. Ko hono fofonga pē ena ʻoʻona ʻoku ne tā. ʻIo, ka ko e hangē ko ē haʻane fakaʻofoʻofaʻi, pe ko ʻene hanga ʻo make his face feminine, ē? ʻO ʻasi mai ko ē, ko e hangē ko e ʻasi mai ʻa Bacchus. Kae ʻasi mai sino ia ʻo tangata, ʻio, ko e sino ia ʻa Bacchus. Ka ko e foʻi ʻasi ko ē ʻa Bacchus hangē ko e konā pē Sio. Foʻi tā fakatātā ko eni. He ko e pehē naʻe very naughty, ē? Ko e ʻotua taʻemaau ʻaupito eni, ʻotua e uaine, he naʻe konā maʻu pē ia pea naʻa ne fai e ngaahi anga kovi. ʻA ia naʻe sio ʻa Caravaggio ia, ʻoku tatau pē mo Bacchus. Ē? Saiʻia heʻene uaine, anga taʻemaau, ē? Naʻa ne fai e ngaahi meʻa naʻe unacceptable, ē? ʻI he society he taimi ko ia. Kae kehe, naʻe hanga pē heʻene ngāue ʻo fakamolemoleʻi hono anga kovi. Sio ki he mālohi ko ē ʻene ngāue, Luseane, ē? Ivi e mālohi ʻene ngāue, ē? ʻAupito. So that, I think mahalo ko e foʻi lēsoni ia Siua, ē? Kapau ʻoku sio mai e kakai ʻoku ke anga kovi, fai ʻe koe e ngāue lelei ke lahi. Ē? Ko e ʻuhinga ke kiʻi ʻasi ange e ngāue lelei, he ngāue taʻemaau mo e anga kovi. Ko e kakai ia ʻoku anga kovi ia Luseane ka ʻoku hanga pē heʻenau ngāue, ko ʻetau lea Tonga, lea pē ngāue. Ē? Absolutely. Absolutely. Ko e kai pē lea, ʻa ia ʻoku Caravaggio ia, mahalo naʻe pehē. Ia he ʻoku ngalo ʻia tautolu ia ʻa e tāmate mo e anga fakalalekini ʻo Caravaggio, ē? Ko e meʻa ʻoku tau manatuʻi, ko ʻene ngāue, ē, ʻoku pehē ʻetau moʻui, ē? Neongo ka te tōnounou mo vaivai, ka te fai ha ngaahi ngāue maʻongoʻonga, ko e meʻa ia ʻoku lau, ko e meʻa ia ʻoku tuʻu he hisitōlia, ʻio, ē? ʻIo. He hisitōlia ʻisa, ē? Ē, mou, kapau te mou fakatokangaʻi mai, kapau naʻe ʻikai ke ʻasi hake foʻi ʻa e lea ʻa e lalo ke tau sio ki he whole picture ko ʻo Bacchus, ē? Ko e tala ange kau sio ange pe ʻoku ke ʻIo. Toʻo. He ʻoku manatuʻi sio mai ʻoku ne toʻo e hangē ha kiʻi ipu uaine, ko ia, ē? Ko ia. Pea ko e kiʻi, so ko e foʻi tui ko hono vala. ʻOku very effeminate ʻaupito, ē? Very feminine ʻaupito e foʻi tā ko eni ʻo Bacchus. ʻIo, ʻio. Mo e maau hono ʻulu, tau ʻiloʻi ko Caravaggio naʻe taʻemaau ʻaupito. Pea naʻe hangē ko ē naʻe haua holo pē ʻo, ē? Ke sio ki he foʻi, ki he puipuituʻa ko eni ʻa Maua. ʻIo. Ko e fofonga foki ʻa Caravaggio. Pea ko ia pē ʻoku ne ʻai he ka ina female form. ʻIo. Ka ko e body ia, ko e sino ia, ko e sino ia ʻo Bacchus, sino ia. Mahalo ko e sino pē ia ʻo Caravaggio, ē? He naʻe pehē, naʻe lahi e tā valivali ko ē ʻa e kakai ko eni, he taimi ko eni. ʻOsi ʻi ai foki e sioʻata, a mirror, ē? So they used mirror a lot. ʻO nau tā pē nautolu, ē? On whatever level. ʻA ia ko ʻetau sio naʻe fai ʻe Caravaggio e meʻa tatau pē ko eni, he ko e neongo ko Bacchus eni, ko e ʻotua eni e uaine mo e konā mo e taʻemaau. Ka ko e fofonga pē eni ʻo Caravaggio. Mahalo mo hono fōtunga sino, ʻoku ʻasi mai he foʻi tā valivali ko eni. Ka ko e sio ki he foʻi tatā, ko e foʻi tatā pē eni ʻo Bacchus, naʻe tā he kau tā valivali kimuʻa, ko e uaine mo e kālepi. Not wine, ko e kālepi, sorry. Mo e leaves, mo e fakaʻofoʻofa e foʻi tā, mo e fakaʻofoʻofa e foʻi tā valivali ko eni. ʻOku hangē ko e hā, ʻoku controversial in a way he ko e hangē ko e ʻasi mai ko e beauty eni ʻo Bacchus, ē? At the same time, ʻoku ʻasi mai mo e taʻemaau ʻa Bacchus. He foʻi the same painting, ē? ʻAsi mai e taʻemaau, ʻasi mai e beauty, ʻasi mai e maau, ē? ʻAsi mai e ugliness. Ko e hangē ko ē naʻe konā ia ʻanepō pea toki ʻā hake eni ʻo tā mai, ʻo ʻasi mai e foʻi tā ko eni. Ka ko e te sio ki he potupotu tatau ʻa e meʻa kotoa he foʻi tā valivali ko eni, ē? Tā fakaʻofoʻofa. It is just sumptuous and beautiful and all that stuff, you know. Ko e meʻa eni, ko e ʻalaha kakala eni e ngāue. Mo e haʻu ko ē, ʻio, ē. Toe ʻai mai ha kiʻi foʻi tā he mei ʻosi e taimi. ʻIo, toe mahalo ko e toe ta foʻi taha, Luseane. Oh, I see. Ko Nāsio ena, ko Nāsese. Ē, ē? Ko e tā kehe eni ia ʻo, ʻio. Mahalo ko e foʻi tā kehe eni ia, ʻikai ko e foʻi tā eni ia ko ē naʻa ku fie sio ki ai, Siua. Kapau te ke kumikumi atu ko e foʻi tā ʻe taha ʻo Narcissus. ʻOku very, naʻa ku fiemaʻu ko ē ke fakaʻasi mai kapau te ke lava ʻo maʻu hake he taimi ni ke tau sio ki ai, ko e fakafoʻi tā eni ia ʻoku ʻasi ko ē. ʻOku toe, ʻoku ʻasi lelei e foʻi tā Narcissus ko ia, what I wanted to talk about, naʻe meʻa ʻoku toe ʻasi mai pē ko e fofonga pē ia ko ʻo Caravaggio. ʻO Caravaggio, okay. Pea ʻoku ʻasi mai ia he taimi ko eni kimuʻa ʻaupito e taimi e kau Kaliki mo e kau Loma. Kapau te ke maʻu hake foʻi tā ko ia ke tau lava ʻo sio ki ai. Ko e tau sio pē eni ko eni he feliuliuaki e talēniti mo e tā ko eni ha meʻa ʻoku ʻasi mai, ko e sio ia ʻa e artist he taimi ko ia. Neongo pe ko e hā e moʻui ʻa Caravaggio, ē? Doesn't matter. ʻIkai ke matter kia tautolu ke tau sio ki ha meʻa ʻoku pehē, oh, ʻoku ʻikai ke fakaʻofoʻofa e anga e tangata ko eni. Therefore, ʻoua te tau ō tautolu ʻo sio ki heʻene ngāue. No. Pau ke tau sio tautolu he ko tautolu ko e human beings, we do wrong, we do right. We do ugly, we do beautiful, ē? Ko e tau sio kia Michelangelo Merisi, Caravaggio, ko e meʻa tatau pē ia, ē? Neongo naʻe siʻi moʻui pē tangata ko eni ʻo mālōlō ʻi hono taʻu 39, ka ko ʻene fuʻu ngāue lahi, ē? Fuʻu ngāue lahi ʻaʻana naʻe fai ko hono tā e ngaahi tā fakatātā ko eni, ke tau sio ki ai pea tau mālieʻia ai, ē? And even e sio kapau ko e ʻū tā ʻa Caravaggio ʻoku ke maʻu hake, toe ʻomai pē haʻane ʻū tā kehe ʻaʻana ke tau sio ki ai.